Non abang ke neli kedo thu lake Nodrang pu hemtun lo. Itum a-secretary kimi sar to dolo jo. Lapen lapu Karbi Film Society a-president apun choklim lo di. Labang nanglitum jongsi namji li putangte vang paprap non. Ladak kadolang jo. Setame angpar ke nangphodundelo, lake chithi detji. Lapen nangvekji lake. মই তোমাকে ভাল পাইছোঁ। I love you. Ko-an si kethe la-an lo ma ador ta. La-an lo di. Lasi neli kachinghon Honghari kekroi adhorom atum. Ladak Karbi kopuson, Rukasen, Adam Asar, langlo li putangte ladak Karbi kopuson, lake 1966 asengkan. আপোনাৰতো বহুত মজাং আছে, এনেকা কৈছে। মজাং মানে কি সেইটো? ভাল, ভাল, ভাল। অ। Kardom viewers, si pini ke neli sitame rong aje kelang nonpo. Lasi nanglitum sitame pini rong aje nanglang non. Lasi pini neli kedo non abang ke ladak Taralangso main gate along si dolo. Lasi nanglitum pen pudak kachipate along, plam along pali dolo na. Tangte a video le pangcheng pangcheng na. Non abang ke Donri pen nanglut-et aphi ladak kitap kejor akulat do, lasi labangso kitap kejor akulat along si neli vanglo. Lasi neli kitap kejor akulat theklok pen neli ning arongpiklo. Athe neli channel along mata lake educational a-channel manak, lasi pini neli ladak kitap kejor akulat along arjuji. Ilitum Karbi vangbom, mate ilitum Karbi keplang akitap do ma pu arjudampo lasi. Information center lang kebangnya sampai sampai ini kok. Oh, sir. Kitap ilitum Karbi atum vangbom, ingthumbom akitap do ma? Konat pensi kevang lason ingthum. Kepak long kelonglo setame koson yo Karbi akhei. Lake Karbi akhei chari chalom lapen jutang angdeng. Labang ke chari chalom jutang angdeng bang bosan. Marjong. Labang ke Marjong pulo, lake Karbi vangbom akitap lo bo. Ladak Karbi kopuson, Rukasen, Adam Asar, langlo li putangte ladak Karbi kopuson, lake 1966 asengkan. Lasi laso kitap anam abang ke, labangso kitap abang ke porhi tungdun lasi anam abang ke, lake tok hilo ma ho. Anam abang ke 750, 750 lasi lake laso kitap do-olang ma ho. Do-olang di. Laso kitap do-olang lasi nanglitum jongsi namji li putangte la Marjong pu akitap nangnam non, la kelongji li putangte ilitum Donri pen kevang pen right side nangsi pilo li putangte nangtum longponpo. Lasi lahelo Karbi pen itum konat pensi kevang ma pu ingthumbom akitap lo. Lasi nanglitum ta nam-ikji te vang non. 750 anam lo lake. Akulat amen ke lahelo Books Corner. Lasi ladak vanglo li putangte nanglitum labangso akitap abang ke longpo. Well viewers, non abang ke nelitum vangbom vangbom pen ilitum Karbi Anglong along kedo tribals atum an aphan isi amandu kekim do, lake mandu pu kali, alangtum lake traditional ahem. Lasi pini neli alangtum ahem kejui damji. Alam abang ke lalo ilitum Karbi Anglong along kedo kaprek kaprek akhei atum mate tribals aso atum an setame ladak festival along lo li putangte aningkanvang ason athak ilitum hem kekim bido. Lake amethang methang si chikim replo. Lasi pini neli halatum akhei along itum Karbi pen bat det a-tribes along kejui damji mate kahumri damji. Lasi nombor isi kechengsi lake Karbi tribe atum alongsi neli humri dam aphrangpo. To tangte non abang ke ilitum Karbi hemtun arlo kopi pisi thekdam longji ma, nanglitum aphan pen pen nangpaklang ponpo lapen ke neli ta langdampo. Arlu bomlo, arlu bomlo, non abang ke lapu sar atum jo, ba jo lapusi itum a-secretary kimi sar to dolo jo, lapen lapu Karbi Film Society a-president alangli sitame dolo, sar atum jo kecho loklo, non abang ke alanglitum aphan abang ke neli chihu chiput abang ke arjuji detpo, alangtum kecho loklang pusi jo, alangtum lak huiji. Setame alanglitum aphan aje mumang paklangpo. Jo, ilitum pindeng sumpot chingthang lap lau mat kachelon soso ta kali jo. Jo, sar atum jo. Jo. Langme pikpik lapen chelon pikpik jo. Lapen ke ilitum Karbi atum pini abang ke Karbi apun apchak pamelo jo. Luru pensi an ta chodenglo. Jo. Non abangke neli kedothu lake akaprek ahemtun along, lake Nodrang pu ahemtun along. Lasi Nodrang pu ahemtun along ilitum langdamthupo. Kopipi tong thekdam longji ne, lasi kecheng pen kejut an nanglitum nanglangnon. Alanglitum penta neli kachingki padoponpo. Alanglitum ahem along non mat ke prin prili lang jo. Alam abangke monit do-o-e lang. Setame lahelo jo. Nodrang. Lake traditional Dimasa youth atumlo. Lapen lapu le damlo lapu tangte alangtum kulat ta be biji bon. Setame neli nangpaklangponpo jo. Jo, lapusi dolaplo jo, sami atum lapen ke risopo atum setame lapusi dolaplo jo. Kove kehek lokloklo jo. Jo. তামোল কাটি আছে এতিয়া। আপোনাৰ ভাষাৰ পৰা কি ক'ব সেইটো তামোল পৰাটো? কোৱাই। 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 Ilitum akhei pen alam kaningje cheke hoi. Ilitum ba kove pusi pudet, latum abangke kowai. No? Lapen ke bithi aphan ke? Mithi. Mithi. Bithi aphan ke mithi pusi pu. Lasi ilitum alam pen ta cheke hoi do. আৰু আপোনাৰ ভাষাৰ পৰা তোমাৰ নাম কি বোলে কি ক'ব? Nini bumun adi. Thekduntelo labangke. ক'ব নাপাৰে এইটো। অলপ slow পৰা কবি না। Nini bumu nadi. অ, nini bubu Bumu. Bumu nadi. Nadi. আৰু ভাত খালে এনেকাতো কি ক'ব? Makham jikha. Makham jikha? Acha. Non abang neli kedo lake, ladak ho non abangke Boro. Boro atum ahongjai alongsi dolo. Hongjai pu nangkokpo, dak athikup alongsi dolo. Lasi non abangke neli hala dak setame pali dampo. Non abangke neli ladak kevang pen, alam abangke lalo Boro ahem alonglo, lake Boro hemtun alonglo. Lasi non abang neli dung lapu baideo do jo, lasi alangli pen nelitum lam chingki chethanji. Lasi non abangke neli dungsi dolo, lake ni pusi hangdetpo neke, alangtum kosonson nangchehang ne setame, lake ilitum adidi lo, lasi neli alangliphan lam arjuji. দিদি, আপোনাৰ ভাষাৰ পৰা কি ক'ম, মানে ভাত খাইছে, এনেকাতো কি ক'ব? Inkham jabai. Inkham jabai. Inkham jabai. আৰু তোমাৰ নাম কি বোলেতো কি ক'ব? Nangni nama ma nam? Bah, dingpik jo. Nangni nama ma nam? Nini nang. Nangni. Nangni. Nama. Nama. Ma nam. Ma nam. Ma nam বোলে ক'লে হ'ব ন? অ, ma nam. Ma nam. Ma nam nunga. এনেকা ক'লে হ'ব। আৰু মই তোমাকে বেছি ভাল পাই, মানে I love you বোলেতো কি ক'ব? Ang nangkhu mojang mono. Ang nangkhu mojang mono. Mojang mono. Mojang mono. Mojang mono. মানে মই এটা কথা শুনিছো, mojang, mojang. এনেকাতো best, খালি best. ভাল, ভাল। অ, ভাল, ভাল, এনেকা কয় ন? মানে তোক ভাল পোৱাটো, আচ্ছা। Ang nangkhu mojang mono. আচ্ছা, ময়ো মানে আগত শুনিছে যে আপোনাৰতো বহুত mojang আছে, এনেকা কৈছে। Mojang মানে কি সেইটো? ভাল, ভাল, ভাল। অ, ইয়াত আহি কিনি মই ভাল লাগিছে, এনেকাতো কি ক'ব আপোনাৰ ভাষাৰ পৰা? Ang ehai phinanei mojang mono. Jo, lahenlo. Repeat dun thekthedetlo, repeat dun thekthedetlo. Setame nanglitum chinilo pusi ningthelo. Lasi non abangke nelitum ladak pen along kaprek setame ako damthulopo. Lasi nanglitum setame nanglangnon. Thank you so much. দিদি, এটা কথা সুধিম দেই। আপোনাৰ নাম কি বোলেতো আপোনাৰ ভাষাৰ পৰা কি ক'ম? Namin Ipiham. Nami? Ipiham. Ipiham. Yes. আৰু মই তোমাকে ভাল পাইছে, এনেকাতো? Like, I love you. Ken nang kalungset e. Ken nang? Kalungset e. Kalungsi. Kalungset e. Kanungset e. Kalungset. Kalungset e. E. Sungpik jo, alangtum lam pen le ningjedun pute ningje chotorok an. Setame alangtum chingki mepik, lasi, thank you so much. Bye guys, come to visit us again. Okay, thank you. Thank you. Well, viewers, non abang ako nangtum aphan paklangponthuji lake cotton. Jo, cotton ta thepik, lasi la kadokave ahormu setame lapu alangli korte, no? Korte banghini atum alongsi longponpo. Lasi non abangke laso cotton ta thepik jo. Lasi ko-an ne adam. Lake 900. 900 pensi la ton thepo abangke longpon lokpo. Jo langdamlo lapu tangte jo pangpram un-e jo. Lasi laso ton abangke thepik. Lapen ke lake pilo ho hak pulo ma. Hak lo di. Laso ahak abangke ilitum kelong sung uti. Ningkan arjon adak longlo lapu tangte lasi. Nanglitum jongsi namponji pulo tangte korte kurat long long nanglitum longpon. Lasi laso ahak abangke anam pan ne. 2000. Laso ahak abangke anam abangke non amat ke 2000. Lasi nanglitum bang-iknon alangli kulat along. Nangli men koson mi-on te ho? Neli men Harsing Kramsa. Harsing Kramsa. Di konat pen asor? Dongkamukam pen. Dongkamukam pen. Laso abongchin ke anam ko-an lo? 600. La non kejorbom la neli otdong abangke 500 kalite 600. Mane 600 kalite 500 abang longpo jo. Lasi ako ponthu-olo pute nangjumchet tahai la, lalo. Ko-ansi kethe la-an lo ma ador ta? La-an lo di. Lasi neli kachinghon Honghari kekroi adhorom atum. Nanglitum ta vang pen lo pulangte labangso abongchin ke nanglitum kenam kenangsot lapen ke kedo kenangsot pusi nampon-ik tha. Konat pen ni nangli ke? Neli Voithalangso pen. Voithalangso pen. Alangli kulat longlo pulangte longponpo. Non abangke lapu la neli kachesek do mati hodi. Vo arveng, lasi labangso vo arveng kejor setame penang abangke nanglitum longponpo. Lasi prapjin pen vang-on kali pulangte laso vo arveng ke chithi det tikti. Lasi non abang nangpaklangponpo konat nat si kedo ma pulangte. Lapen anam ta arjuponpo non ko-an ni. Lasi laso arveng ke ko-an lo kehai ho? Oh. Lake 2000 di ho? Komchet batchet di vantha. Avo arveng abang langmepik jo lapen ke lake apeng ta thepiklo. Akalar le pi kalilo ja. Di. Lake anam abangke non amat ke 2000 pusi pu di ho? Lalo. 2000 lo. Jo, la 2000 pen longponpo. Lapuson thakthak si dopiklang alangli setame jo. Lumhor kadokave setame roi. Lasi nangli men abangke konat, nangchethan-ik tha te? Neli ke Voithalangso. Voithalangso. Men ke Longsing Teron. Longsing Teron. Alangli longle vanglo pulangte nanglitum la vo arveng setame longponpo. Lapuson si dolang, do-olang setame nanglitum jongsi peder pulangte lake nangphodundedetpo lasi vang papram non. Laso avo arveng abangke lake kelong sungpik hangyang. Apor pen apor chot. Lasi apor ahut nangpaphodun asonte mesenji. Ladak tame laso avo arveng do jo. Lasi anam ke ko-an lo kehai nangli long ke? La apeng kethe abang ko-an lo ho? Labang 2000 lo di. La apeng kethe abangke lake 2000 lo jo. Ako lang ta langmepik jo. Jo. Kelong sungpik lasi nanglitum jongsi nangji pulangte vang papram non. Ano pulangte nanglitum nanglongponpo. Jo. Lapen dolang. Lapu ta dolang jo. Labang ko-an lo nangli ho? Labang 500 di. Apeng ta thepikpiklo jo. Lapen te ladak akehai kulat along setame do jo lake. Olai jok pode kehai ho. Lake ko-an anam lo ne ho? La 3000. Labang 3000 di. Lang ta langmepik jo. Oh, neli try longji ma kachesek? Oh, try longji. Okay. Neli kachesek pen lapu pen compare damlo pulangte lake a-value avepin atenglo. Setame a-value kedo, setame lapen lo pulangte jo. Video ke-en punon lapen ke ajat ason punon. Kachepate along setame labang klangsak nangji ho. Non abangke la neli kachesek apot abangke lake klang-o-e. Setame lason klangsak lo pulangte arhi doklongpo. Lasi nanglitum setame vangnon, jongsi namji pulangte vang pramoi kalite phodundedetpo. La anam abangke 3000 di. 3000. Lapen aber ta do, apeng aling lo, lapen ke arveng aling lo. Lalo jo. Kelang ta langmepiklo. Ador abang nelitum chi-un-e chotlo, neli ta tangka ave amat, lasi ponpedetpo pini abangke. Arni kaprek si vangrongpo. Lang kelangmepiklo, lason thakthak si lapu ta dopiklang ho. Lapu abangke la iphu along kachesek apot kejor atum loklo, labang ko-an ne ho? Nangli? Lake apeng ta thepiklo jo. Lapen klang ta klangsaklo. Ha? Apun choklim lo, hala. Apun choklim lo di. Labang ke apun choklim abang lo jo. Suri 6500. Lang ta langmepiklo jo. Jongsi ponji vek pute. Oh, sab. Jumchet tahai po. Jumchet. Oh. Jumchet dupo lo. Langmepiklo jo. Seta pini ke ponpelo de. Oi, sab. Lapen dak ta dolang jo. Anam ke isivet lo bo. 2000 aba. Jongsi nanglitum jongsi namji li putangte vang paprap non. Ladak ta dolang jo. Setame angpar ke nangphodundelo, lake chithi detji. Well viewers, neli ladak kulat vanglo, amatsi nopak prekjak nopak theklonglo, lasi laso nopak enlongji ma ho. Lake komat atum nopak lo ho. Kardeng nupak lo, phak phak nupak. Oh, phak kethu nupak lo di? Phak. Lake phak kephak nupak lo. Nokjir. Nokjir. Chedun pini ahut ke-en ma da? Di? Neli ke lason anupak abang ke first time lo kethek lo. Chojun ahut kedundedet apot theklongledet tik tik. Setame laso anupak ke kechengsi lo neli kethek lo. Ardi ta dojot, lapen ke lang ta lang mepik, re ta repikji lake. Anam abang ko-an lo ne? 3800. Jongsi bang pader chot li pulote longledet tahai ji. Li ho ne-en vejo. Lasi ador pajum lang ta ho la jongsi ponji vek li pulote. Lasi bang papram non ador ta pajum chetpo, ko-an mi-an ta nangli kipu. 3800. Lapen aber abang ke nangsunpo jongsi ponji vek li pulote. Setame neli ke ponpe, pini abang ke karju chot, lasi bang papram non, la longji adim abang ke lapuson helo, alangliphan paklang tha. Nangli men koson ne? Dhoroni Ingti. Alangli kulat alongsi longpo, lake nupak kethe mate nokjir kethe. Lasi bivetpo non abang ke ho ne-en vejo, lasi bang paprap pre te longlun belu. Lasi bang paprapji non, nanglitum labangso nupak longponpo. Ladak korte akulat along nangle thulilo, lake prekjak aphule thengpi pen kesoi jo. Lasi laso aphule abang ke neli kethek longchenglo. Labang ke ko-an ne ho anam ho? Laso aphule anam abang ke lake 4500. Di? Jo langmepik, lake thengpi pensi kaselamlo. Ardik ta ardik klong lapen ke kopi thengpi ne di la ho? Phang athengpi lo lake. Jo, lang ta langmepik lapen ke kadokave atum setame chini phang pen le bonda lo mate selamlo putangte kenai abang ke chethansi jokpo lo naipik. Lasi nanglitum jongsi namji li putangte lake dak korte akulat alongsi longpo. Laso aphule li putangte neli ladaksi pontan bo ho. Laso aphule kesoi keret abang komatlo? Neli hala, neli men ke Bokhon Teron. Bokhon Teron, nangli konat pen ne di? Diphu Langmili pen. Diphu Langmili pen. Lasi laso aphule ke lang ta langmepik jo. Ilitum an thong-etlo li putangte an kethongji adim lo he. Oh, an kethongji. Phule pen an hek-etlo li putangte daksi an thong nangpo. Ante jo. Ingsam ta ingsamver lapen keso ta soverpo lake. Keso hule horlo putangte lake keso ta soverpo. Lasi nai ta naipik. 4500. Ador ke, anam abang ke. Lasi non abang ke kelongji li putangte lake la alangli kulat alongsi vang nangpo. Nangli men koson mi-an te ho? Boson Teron. Boson Teron lake Diphu Langmili pen. Lasi nanglitum vang non long-ikpo. Lata isivet lo jo. Jongsi nanglitum pader chot li putangte nangphodundedet tahai pu lasi vang serang non. Pini ke kesoi keret adim alongsi neli vangjuilo. La apotsi alangli kesoi keret theklong pen neli ning hangdunpiklo jo. Lasi neli ta kesoi keret atum thu charli rongpo. Lasi Longtok abisi non soibom. Longtok abisi non soibomlo. Lapen kepanai ta dolang di. Alongtok ke lahelo. Alongtok ke lahelo. Alongtok abang ke tangte chot lang jo setame non patangpo lake kopi thengpi ne di ho? Phang athengpi lo. Phang athengpi lo. Nai ta naipiklo lake. Lasi nanglitum ta namji li putangte akehai akulat along le vang non. Lasi non abang ke kadokave aphan setame nanglitum kelang kachepaningding pen apot tame choro parpiklo. Lasi nanglitum labangso akulat, alangli kulat nanghumri vek non. Halaso aphule ta longponpo, lapen laso longtok ta longponpo. Lasi pini a-video mate pini alam arjan ke neli ladaksi pajut-ikkoklo. Kadokave aphan setame kelang kachepaningding pen apot choro parpiklo. Kurvangthu, kardom.